Vous avez eu des hauts, vous avez eu des bas. Comme tout le monde. On va vous faire une interview up and down. Alors, évidemment, Philippe Lavil, je vais vous faire une interview en créole. Ah ouais. Et vous allez me répondre en créole, bien entendu. D'accord. Dur, dur, la. Philippe, pli bèl moman lavi'w. Pli bèl... Attends, il faut décrypter. Pli bèl moman lavi mwen. Mwen kwè sé nésans sé ich mwen an. Pi rèd la ? Wè, jou-a mwen krazé tèt an mwen, mwen krazé tout sa ki té dèyè la, épi mwen ta ka tann bal-la ka pati an dékapilotad. Sa ou simyé an ou ? Sa mwen simyé an mwen. Mwen kwè ni an zafè onètté an sa. Sa ou pa ka sipòté ? La ou ka pran mwen o dépouvu. Sa mwen pa ka sipòté lakay mwen. Non, ni twòp bagay mwen pa enmen pou mwen pé koumansé fè an lis ki non ègzostif. Ah ouais, dis donc. Tu rebondis pas sur les réponses. Ah, là, Michel, il n'y a pas de danger, là. Kisa ou simyé an mwen ? Ou ? Mwen kwè sé zafè t-shirt nwè la, konsa, ou ka wè sa définiman, mwen kwè ou, si ou té ka mété an t-shirt blan an jou, ou té ka byen kontan. Sa ou pé ké pé sipòté ? Et je comprends qu'il aime pas les Antilles aussi, il parle créole comme ça. Je leur parle comme ça, je leur dis ça, ils comprennent rien de ce que je leur dis. Attends, les mecs, ils l'embarquent, ils pêchent au vif avec lui, quoi. Alors, la... Sa ou pé ké pé sipòté ? Mwen pa ka sipòté enjistis. Sa ki pli bèl istwa lanmou ou ? L'amour. Ta mwen ké viv dèmen. Kilès ki kité pli mové gou an bouch ou ? Oh putain. Ça m'étonne pas qu'il y ait des problèmes alors, hein. La vache. Kilès ki kité pli mové gou an bouch ou ? Sa ki kité. On dirait qu'il parle chinois, japonais. Attends, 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 attends. C'est vrai, c'est vrai, c'est plus proche du japonais. C'est plus proche du japonais que de l'antillais, c'est vrai. Ah. Mwen kwè sé mové gou an bouch mwen, mwen kwè sé désèpsyon. Ouais. Kisa ou ni de pli sexy an ou ? An mwen, mwen kwè sé mannyè mwen ka ri, mannyè mwen ka voyé blag. Hein. Ça rentre, hein ? Ça rentre, ça rentre. Ça, c'est le métier. Mais ça, c'est génial. Sa ki mwen sexy an ou ? Sexy. Ah, sexy. Elle a compris, elle a compris. Pa sa. Ni tèlman, mwen kwè ni, non, mwen kwè ni anpil bagay. On va parler un peu créole guadeloupéen pour les... Mwen kwè ni anpil biten ki pa djè bon lakay mwen kanmenm. Ouais, c'est pas mieux. Kisa ou préféré an koké ? Mwen kwè sé zafè koké-a ki bon, hein. Tu m'as répondu, là. Oui. T'as compris, toi ? Non, mais t'as pas fait un, un. Ah, sa ka dégouté ou ? Kisa ka dégouté mwen ? Ça, c'est facile. Kaka chyen anba soulyé, mwen pa sav. Ah non, ni anpil bagay, hein, ki ka dégouté mwen. Ni anpil bagay. Ah, ça fait du bien. Moun ki pa djè ka santi bon, mwen pa sav, mwen. É lodè, mové lodè, mové, wè, mwen pé di sa. Épi, ah wè, ni an bagay mwen pa enmen pyès, sé andiv o janbon. Ça se dit comme ça. Philippe Lavil, retour à la case créole. C'est le cas de le dire, mesdames, messieurs.